Hi guys, ini pagi ini seng koktang thase katal khnai na layano ang narung bagi koktang thase katal ta gi chomai tongo a koktang ni bumung kai khari puja eba khabe sibri mutai sibri mutai nyotoye ang koktang katal thase ta gi nyakha narung bagi phaji ge khnai nai le nyai tini ni koktang katal ni bumung sibri mutai nya khaba kharsi puja buba grani amal ni simi kharsi mutai nyo khailai thaimani tabubo abo khailanya tongkho haham dodom khai palai manukho bisho wacha akharchi matai wansa tipra mela ko thumlai banana hino mungkharchi puja arawa tongo asaibi uja barwa tongo sontai bo tongo sati hunglai berai manugo mutai bamnai no hino mung sontai abone hino sibri matai sontai rok tongo jotoi sibri abu selamang beri rokurui tipra hani tipra sani sodo devata khailai phaimani bini bumunga sodo devata kesam aguli khayar porota sai lukurok aro kuthumo joto borok no phai khulumo borok kuthumbo serai okara kharsi ter khayo sara Tripura kharsi ter mutai sara Tripura hor sini sal sini kailai manugo kharsik mataini rajapatano misi mothna kangal tokta khumtharo abna hino mung kharsi mela hasi makaye thela bai thela kharsi bai hino sodo bo hino ter bo hino mela bo hino sontai okra bu mung khai galem joto laibuma saimano elem tipra hani kerang kothma kusung ni raja laibuma asar masni amabo pesi sodo devota puja bo kharsi bonono hinta bumung kharsi ter bonono hinta bumung kharsi ter dojona borok khailaiman kelaimani pher bononi hinta bum kharsi ter dojona borok kelaimani pher 184 rajani sini khelai phaimani siri sitini biseteng kolok lairi tubukha kharsi mutai bo phirogoi phaikya hamre sungna rewi kelangdi sini dukhuno rojo kelangdi ker puja kharchi puja दिल में आया है कितने मजा क गंजे व्याख्याई सदो देवता क गरक व्याख्याई सिबुरी हिंता राजानि बिहि रानी इसिरी तोकना फाइमा आसिरी सिरी मिसु कबर बायरि फिरिक जागै खाजनि रिसारि खाखितारै मिसु कबर ब हामैमा थांका खारसि मुतानि कथमा ओंखा बननो हिन बिनि मुं खारसि रानी इसिरी खारमानि बानसि हामबाय तिनिनि खारसि मताय एबा सिबुरि मतायनि कक्तं अरम पाखे जतन हामबाय नरक जतन नागि बाय बाय।